Lathuan gaymei khou online media worship service kadam lai nchamc khang nkhwanna bammei kaguayna ta Pu Ravguangc zanc khou thunc riu e. Asei tat kai nimei taanv duan meic guayna khou pa patlou ni e. Sunday lauthuan kalummei taanv duan, 16 August 2026, 30 AM, Emmanuel Baptist Church. Zayloumei Pou Amos Panmei. Mathangc khou latpatmei ravsuai Pou Ramdun Guanmei, Deacon. Nuhgaymei lu, Lu Kasunliu PR Gaengmei. Bible pamei Pou RK Jacob. Pary raclou nimei Reverend Doctor Guingapou Guanmei, Pastor. Pastor ravsuai khatni suaisamloumei Reverend Doctor Aguimei Pamei, Associate Pastor. Ramh guayna dammei, tingpuk kandih, bunei ganchuang, howmei how makmei, kaguayna dammei Ravguangc, nang tuang nzianmei zauzian khou ta, ningpaymei nunc rui nang ta thuanc ku e. Nang tuang zauzian, aniu pupouc Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc swna lungc guangloumei, nang tuang zauzian daihmei, paymei ta nzianlouna, nang na kauloumei zauzian khang ta, aniu nang ta thuanc ku e. Kaipouc Ravguangc, maanseina paymei aniu rui na, nang khang bikmei kaipat, nang tuang zauzian khang ta phungc guang dat khang ramh mak ge. Kummei chu tiki, tingmik sing, bu sing, tingkum kamv, kasing phuna, nang tuang zauzian rui guloumei khang ta, aniu chak dat lana, nang lat nang lu tei aniu sasuan nina, sasuan khang, nang ta ningtowmei tingmik khang, rey patloumei tingmik khou hei, heipui tingmik nunc tuang mung khou, kamung zayloumei, nang ta buan balu sualou, sua nina suan bammei, nang tuang ringhmei lat, pau nina pau lelou bammei, nang tuang ringhmei zauzian lat, meic guayna khou dilelou nina, chandan bammei, mi hei na rui aniu tuang ringh kaipat swna nang khou phungc guang pu tuang the. Heipui tuang tingmik khou hei Ravguangc, taanc kanimei mung guayna khou hei, nang tuang khouloumei bumaengh tw rui na, nang nac nunc khang bumaengh ta tu swna, bumaengh pumtan swna, nkhoulou lana, heipui mung guay hei na, Pu Ravguangc pam khou, Ravguangc maansei swna lungc guangmei, paymei ta, nzianna, theina, gulouna theina ringcthau dat kanmei, Jisu Khrista zanc salana Pu Ravguangc pam khou sialou pu tuang the. Amen. Asei lou thuan, meic guayna ruina kingchamlou khang reymei Korean akhat tuang karian ruhna skiu le sui. Nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang kai e twmei nangniw thay makna cho? Nangniw khang Ravguangc rui tiiloumei kamei hei nangniw lungc khou lungc bam e. Nangniw hei nangniw tuang hamh e, Ravguangc tuang e. Kamei rui kaman tina liulou tuang e. Hei zaeng rui nangniw pumc tei Ravguangc hym tidaih khang sinsw o. Reymei Korean 6 tuang 19 le sui. Chuloumei kathuicna ru khou ma Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Ravguangc lat aniu kingcham khou, reymei Korinthia 1 tuang 10 khou sa e, chana thiu, aniu Kaipouc Khrista Jisu zanc khou ai nangniw khou huay sa e. Nangniw meic guayna lan cham o. Nangniw pang khou kalang pat rio. Nangniw lungchamna lungc o. Korinthiamei tuang kaidai khou tei chwncham lungcham manga bam tina, Paul rui na mi tuang latkaeng hei hylou pi tuang e twmei kumna lai. Nthukna aniu reymei Korinthia tuang bou kei zang chamlou khou, Korinthia twna samei tuang kaidai hei Akaia tuang capital the tu e. Kalana mi khou hei lungcgay singkhiumei gayna nai. Mi khou hei latrik laisu heimei gayna nai. Training centre e, mi tuang bam hei kandih kabam guay khou rui na guang lana lungcham bammei bam e. Mi kummei bam khou hei Paul rui na kaneimei missionary tuang saengkam khou kamei ruan guang the. Ruan guang lana kamei preaching sw the. Mi khou tei tingkum akhat kapaek hei Korinthiamei khou bamlou the. Kumlana kamei Ephesia kaidai thangc ta dat kan tuang the. Kamei mi tuang Korinthia bam khou hei, kaidai khou hei, church chalinglou the. Kummei zat tiki kaniw pang khou tei kalang patmei nai the. Nowkau nowloumei ganv khou suaimei azuh naina bam the. Kum tibi zaeng khou rui na sa sau mpeyna kha kaguangmei nai tibi zaeng khou rui kaniw rui na chithi hy guang the. Kum tibi zaeng khou rui na mi tuang lat hei tei lana, reymei Korinthia hei kaniw khang hy halou dat pi tuang e. Ephesia kaidai khou rui AD 53 zaeng khou rui na mi tuang chithi hei hy pi tuang the. Kumna sa e, mi tuang kaidai khou pat bammei tuang lulung hei aniu khou ni chamc rap rama kumna bam e. Aniu kandih khou ni corruption rui na padikna bam e. Kumna aniu kandih khou ni mphuam phamei rui na padikna bam e. Kumbi zaeng khou rui na sa e, mi tuang Bible bam hei aniu zauc kai pumei ganv khou aniu khang mpeyna kha gaengmei laa tow puni twmei tuang machunmei tei nai the. Sa e, nang ai hei ni nthanna lung ni ni the twmei Ravguangc rui na salou the. Kumlana, reymei Korinthia 6 tuang 19 khou kum sa the. Nangniw pumc hei Bumaengh Nthanmei tuang ravkai e twmei nangniw thay makna cho? Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei kai the aniu pumc hei. Nangniw khang Ravguangc rui tiiloumei kamei hei nangniw lungc khou lungc bam e. Nangniw hei nangniw tuang hamh e, Ravguangc tuang e. Kamei rui kaman tina liulou tuang e. Mi zaeng rui nangniw pumc hei Ravguangc hym tidaih khang sinsw o. Mi Ravguangc lat the. Sa e, nang tuang panty ta sw nthan pat khang Ravguangc rui na sa bammei tuang the. Nang kaikhunc ta sw nthan pat khang sa bammei tuang ni the. Nang tuang church ta, nang nam ta, Khatni na nang tuang kandih ta nang zati ta swn than khang Ravguangc lat rui na kum sa pi tuang the. Sa e coronavirus rapian rui na guangna bammei hei kandih kaguay de Ravguangc rui na swn than pat khang the. Kumna nthanmei ta tei thu aniu pumc aniu phay bam nthan e tei thu kummei tuang leina le chat khou twna kalou pi the twna ni sa the. Kumpui zaeng khou rui kummei tuang leina le chat hei nang khou akhou guanglou e tei thu nang ni thei puni the, ai ni thei puni the. Hei zaeng khou rui na sa e thu nang ai hei nthanna lung khang, Ravguangc khou anana lung khang tei Ravguangc lat rui na sa pi tuang the. Kum thena aniu ni aniu tuang panty swn than khang chamdana bam khou, sa e mi tuang Ravguangc latkaeng khou aniu zauc pui tei sam mak kha kumna zauclou khou, mi kiu thu reymei khou e kalam hei khaklangc patmei nai, mi kiu thu phuamling kalang patmei chapter akhat khou rui na padeih phau nunc khou tei kumna nai. Kumna ai thu Paul tuang de, ai thu Peter tuang de, ai thu Apollos tuang de, ai thu Khrista tuang de twna aniu khat khat ta sana bammei ta, kalang patna bammei ta Ravguangc na kahaw mak ge. Kaikhunc khou ni kalang bammei ta Ravguangc na kahaw mak ge. Kumna church khou ni kalang bammei ta kahaw mak ge. Khatni na nam khou ni kalang pat bammei ta kahaw mak ge. Ravguangc rui thu chwn cham lung cham alung o twna tau hei chapter 1 tuang verse 10 khou tei reyna pou patlou kan the. Kaneimei khou immoral, mphuam phamei taanv, kummei tuang kheiliak lamsa lungc bammei khou tw rana arey tho twna sa pi tuang e. Reymei Korinthia chapter panguh khou rui na chanei lungc khou tei aniu zauc pui the how e. Nowkaw suina kaw khang, nowkaw kani ni taanv mak khang, lungcsuina lung khang twna Ravguangc lat rui na kum salou the. Kummei zaeng khou rui na aniu mi tuang mbaanv kum hei phuam tanamei rui pat de ge, mi tuang kandih hei phuam tanamei rui pat de ge, mi tei Ravguangc rui na chwn mak ge, ningmei rui mak ge twmei ma Ravguangc lat khou kumna hylou e. Kumlana tau hei kathumhmei khou ravmaengc khang kaloumei, mi tei chapter 8 khou rui na 10 lung khou tei kumna how the. Padeihmei khou rui na ravkai khou kalummei lam, mi hei chapter 11 khou rui na 14 lung khou tei kumna how the. Tu kumna worship sw nin cho twmei lam khou hylou e. Panguhmei khou ringcthau datmei lam, hei tei chapter 15 khou saengna hylou the. Thowkumhmei rui na ringcthau datmei mak ge na kum sa timei thu, Paul rui na mi tei nuh mak ge. Ringcthau datmei hei nai e, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthaumei kumna lwmloumei nunc guay ni ringcthau dat puni e twmei hei Ravguangc lat the. Nkhamhliangmei khou, charukmei khou, nkha karihmei, nkhaloumei, tau hei Jerusalem khou kage naimei nunc guay khang, Ravguangc taanv taanna bammei nunc guay khang, lungcsi ryanramei nunc guay khang nkhang khiulou ni dat de twna kumna hylou e. Kumna aniu mata khatna sini ningtowlou khang, nang hei nthanmei ravkai e twna reymei Korinthia charuk tuang ruhna chakiu tuang e khou kumna hylou e. Nang hei nthanmei ravkai e, Ravguangc tuang Bumaengh lungc bam e twmei nang thay mak nga cho tw Korinthmei nunc ta mphut kan the. Hei zaeng khou rui na sa e, nang ta ni ata ni mphut bam e. Ravguangc rui na lungcloumei bam tei nang sw twna nuh mak ge, nang tuang taektw rui sw twna nuh mak ge, nang tuang latsa latsuan rui, nang lungning rui, nang khay nang liak khou rui sw twna dat nuh mak khe. Kalam thu, nthanmei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tei lungclou bammei bam e twmei kum salou e. Kumna na kaneimei khou rui na, nang hei Ravguangc tuang e, mi hei ni reymei Korinthia charuk tuang ruhna chakiu tuang B khou kumna hylou the. Nang rana tuang ram khe, Ravguangc tuang ni the. Nang hei thu nang rana tuang ram khe, Ravguangc tuang ni the twmei aniu kaganv thuina ningtow khou, nang ningmei khou dan dat nuh mak khe, Ravguangc ningmei khou ni Christ center life khou, Jisu Khrista rui na kahawmei tuang panty khou lungc nina di the. Kathumhmei khou rui na, nang ta liulou tang the, twna reymei Korinthia charuk tuang nchui tuang A khou kumna hylou the. Nang tei a, tei a, aniu thay mak khou rui Jisu Khrista cross khou rui na khang a, kapy khou sau pi run, kaphay bangc khou zaupi zam zay, kaguay khou bui zam zay khou rui luangc kaymei zay twna nang ta liulou the. Nang paek guay ta kuaklouna nang ringh khang kasiamhlou the twna kum salou e. Padeihmei khatni nkhamhmei khou, nang Ravguangc hei lungc ndauh o twna reymei Korinthia 6 tuang 20 tuang B khou kumna hylou the. Nang lungc bammei tuang panty khou Ravguangc hei ndauhna lungc ni the, Jisu Khrista mei ta thu Jisu Khrista hei ndauhna lungc nina di the. Nang rana, nang gaeng swna lungc dat nuh khe. Korinthiamei tuang church hei daihriu swmei nai pui zaeng khou rui latgay lu gaymei pat pui tuang the. Nang rana nang ta ningkauh khou rui Jisu Khrista kazauh mak ge twna ning pui zaeng khou rui mi tei simei hei nang kaikhunc khou, kumna ta nang tuang church ta nang nam khou pat bam nuh e. Bammei Jisu Khrista khou nang sa e guang khang kage na the. Nang tuang panty ta ni sw thalou puni, nang kaikhunc ta ni sw thalou puni, nang tuang church ta ni, nang nam ta ni sw thalou puni the twna kum salou ni pui tuang the. Sa e, Isaiah 1 tuang 18 khou ni sa e, guang tho, aniu kaphiak a khou, nang tuang paap tei haeng ring bam sini, miw bam sini, gun kumna timphualou puni the, lang pan kumna timphualou puni the twna kum sa e. Sa e, lungning tanmei khou aniu tuang panty hei mphuam tanamei rui padik e, mphuam tanamei lungning rui padik e, hei guay tei nganvna Ravguangc rui na kuaklou puni the. Nang sa e nthanna lung khang tei Ravguangc rui na kauh pui tuang the. Kumna na Moses ta sa e, Ravguangc rui na kasumei ganv khou, nang ding bammei bam tei nthanmei bam e, nang phay thuk ta la kan o twna kum sa e. Kumna Joshua rui na taanv akhat ta kummei ganv khou tei, kumna baanchara rihpy ta ariu the. Kamei rui sa the, nang ding bammei bam tei nthanmei bam e, nang phay thuk ta la kan o twna sa e. Kumna Joshua lou kan the, kumna rih sw guat pumei ganv khou, zauckauh ta lou taw kan the. Kumna tau hei Jeriko raeng tei pang kan the. Nang khang kungsi bam sini, Ravguangc khou nang lwm tho, lwm mak huayney tho, taguat tho, nang tuang panty sw nthan tho. Aniu tuang phay thuk bei, tanamei bam khou dungclou e, khatni na dinglou e, talou e, simei tuang khou ariuna bammei tuang phay thuk tei lou kan o na kum sa e. Nang ni mphuam tanamei tei sa e, lou kan tho, Ravguangc rui na ringckammei nang tuang panty khou tiilou puni the. Peter, James, John kaniw guay rui ni Poubauhmei Jisu Khrista rui na nduangna singbut khou kummei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista tei transform sw kan the. Puan phuk khang pat the. Kumna Peter, John, James kaniw guay rui ni Poubauhmei Jisu Khrista transform sw kanmei puan phuk phum mak kaphey kabaanc ni tei kapumc ni tei phuan kan the. Hei tei kumna aniu Khristianmei nunc guay ni nthanmei tuang panty khou lung khang kage naimei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui lialou pui tuang the. Kumna reymei Peter 1 tuang 15 le 16 khou kum sa e, ai nthanmei e, nangniw ni nthan nina re twna kum sa e. Sa e, Ravguangc rui na nang ta kauloumei kabau ka thu, nang nthanna lung khang the, nang tuang panty nthanna lung e the thu, nang leina lei za azuh khou rui thei bam puni, Jisu Khrista pam zuan puni the. Kumzat ki nang tuang panty hei tanana paap rui padingmei tuang lou lung bammei the thu, nang hei amaanmei khou guang puni the. Kumzaeng rui sa e kahak hei nang tuang panty tei Poubauhmei Jisu Khrista khang tiilou tho, kum pu khou Ravguangc rui na nang tuang panty hei transform ti sw lana great change ti swlou puni the. Chulou thaloumei guay khou Ravguangc rui na siamloumei sw di tho. Zauzian thaymeipu Ravguangc khou aniu huayney khou, ngamparymei Ravguangc, nang ta daina thuanc ku e. Nang tuang suaihiam zauzian laatowna asei hei kandihmei nunc guay lungc a bam e. Nang ta aniu kalum e. Asei nang ruina kandihmei nunc kaguayna khang suaihiam tiilou o. Kadai swna asei kalummei tuang dam lan chamna bam gaymei kaguayna ru khou neihla zaeng gaymei nsuzaenghmei tiilou padiu khang nei pi tuang e. Ringhmei dui, ringhmei ntian, nang ruina titu tizaenglou padiu khang neipui tuang e. Bumaengh tuang panty khou daic thau diu khang nkhavlou o twna nei e. Jehovah Rapha, ngauna bammei nunc kaguayna ta tigaylou o, nang khou zaenghuay e. Asei ganv khou kungmei ryanrana bam gaymei kaguayna ta nang ruina tigaylou o. Coronavirus ravpuat khatni ravpuat azuh guayna khou ruina ngauna bam gaymei kaguayna ta tigaylou o twna neipui tuang the. Containment kunbuk khou bam gaymei kaguayna ta ni nang rui gaeklou o twna nang khou nei e. Ngamparimei Ravguangc, asei hei nang tuang ringhmei lat chulou kamei tuang lat bam khou tei ningtow lana latpiuna lungc diu khang nkhavlou o twna neipui tuang the. Ngamparimei Ravguangc khou suaihiam neipui tuang the. Ngamparimei Ravguangc, asei hei nang khou aniu kaluaina nei e. Mi kiu thu, tingmik tingmik khang biuhmei tuang taektw tiilou padiu khang nei e. Simei khou ruina gaeklou o twna nang khou neipui tuang the. Swmloumei tuang phey tw ruina balou lana tina neihlalou padiu khang, swmlou padiu khang nei e. Ntau thu, Nac Mpouh Jisu Khrista tuang zauzian, Pu Ravguangc tuang nzianmei, akhatni Bumaengh Nthanmei ruina lamluailoumei tei meic guayna khang ntau akhatni tingsaengzaeng naimei sw diu. Amen. Asei tuang lathuan kalummei taanv duan khou kadam lai nchamloumei guay ta thuanc ku the, khatni Nthanmei Ravguangc lat rui katiuloumei khou chulouna laaloumei kathuicna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw di tho. Kumna asei tingzin khwang pungnei makhai kaimei ganv khou kalummei taanv duan nai dat puni, meic guayna rui kadam lai nchamlou dat padiu khang zaenghuay e, thuanc ku the.